Беларусь — адно з буйнейшых грамадскіх аб'яднанняў у Рэспубліцы Беларусь. Адзін з накірункаў работы — павышэнне электаральнай культуры грамадзян. На гэты раз на парадку былі арганізацыйныя практычныя мерапрыемствы па падрыхтоўцы і правядзенні выбарчых кампаній і зацверджанні праекта палажэння аб дэпутацкіх групах Беларусі ў мясцовых саветах дэпутатаў. Находимся в завершении этапа выдвижения наблюдателей в комиссии. Очень активно принимаем участие, поддерживаем наших потенциальных кандидатов в депутаты, принимаем участие в инициативных группах, то есть являемся членами инициативных групп. Многие комиссии, о которых я уже говорил, возглавили члены Белой Руси. И это очень для нас значимо. Зараз сярод 57 дэпутатаў абласнога савета больш паловы — члены Белай Русі. Ёсць прадстаўнікі грамадскага аб'яднання і сярод парламентарыяў. Депутаты любого уровня, это или районного, сельисполкома, городского, областного, это высокий уровень, это уровень доверия, во-первых, значит, народа, потому что за него люди отдают голос. Если он побеждает, то он и должен проводить работу соответственно, чтобы оправдать это доверие тех людей, которые отдали за него голоса. За вялікі асабісты ўклад у станаўленне і развіццё Беларусі адзначаны дэпутат Палаты прадстаўнікоў Уладзімір Базанаў. Выбары ў мясцовыя саветы дэпутатаў адбудуцца ўжо 18 лютага.